Ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoa. Ia video-oba anga na·simangna tangka kamaiani gimin video-ko ra·baengamo. Ian namgipa application ong·a. Iade sell ka·e tangka kamaiani ne. Sell ka·eba tangka kamaina gita man·gen aro game kal·eba tangka kamaina gita man·gen. Ian application-de namen nama, tol·gipa ong·jamo, aro sell ka·ao tangkaba bang·kale napane. 42 saksana sell ka·ao, basakoba 39, basakoba 36. Uan 36-gipa komibatgipamo saksana sell ka·ao. Unonde 49, 42 dake saksana sell ka·ao napa. Iakode na·a 30 ong·on withdraw ka·naba man·aia ne. 30 ong·on withdraw ka·naba man·aia. Na·simang video-ko bon·e niangaibo, anga na·simangna tale skigenmo. Aro mitamrangde sing·atenga, mijan video-koba tarijokchim. Mai dake earning ka·a iakora skiasrangbo inemingba mitamrangde sing·atengamo. Da·ode iakode sell ka·e kamaina gitaba man·a aro game kal·e tangka kamaina gitaba man·amo. Da·ode anga ia video-ode na·simangna maikai sell ka·gen, maikai sell ka·e tangkakora man·gen, iani gimin anga na·simangna tale agananggen ne. Na·simang withdraw ka·engon second-saba minute-saba nangjawa, tangka na·simangni account-ona direct-an napaigen ne. Gipin apps-rang gita kanta 2, kanta 3-na sengna gita nangjawa. Iade minute-sa second-sawan jol·okan nang·ni account-ona tangka napaigen aro na·a 30-ko tangka man·ahon 30-kon withdraw ka·na gita man·aigen. Ian altuagipa application ong·amo, na·a sell ka·e tangka kamaina gita man·gen aro game kal·e tangka kamaina gita man·gen. Ia application-ko na·simangna description link-o on·atenga, na·simang description link-chi re·angmingna download ka·bomo. Download ka·emingna, na·simang download ka·eming sign up ka·ao 20-ko free man·gen ne, 20-ko free man·gen. Uchi na·simang game-rang kal·na gitaba man·gen. Da·ode ta·rake na·simang link-chi re·angmingna download ka·bo, download ka·emingna sign up ka·bo. Uni ja·mano anga mai maiko daknanga, da·o video-ko skianggen. Na·simang download ka·chengbomo. Hai, video-ko niangna. Da·ode anga ia application-ko open ka·e re·baaha. Na·simang ia side-o nikna gita man·enga. Ianoba na·simang spin ka·na gita man·gen ne. Iano spin ka·engon basakobade na·simang iano cashback-ko man·gen. Na·simang iano seakoba nikna gita man·enga. Basakobade cashback gong 10-rangkoba man·gen. Aro tangka gong 5 bonus-koba man·gen. Aro iano donga gong 2. Iano dingtang dingtang tangka man·anirang bang·a ne. Aro iano na·simang nikna gita man·enga free ticket, tangkana kal·gipako ticket-chi kal·na gitaba man·gen. Da·ode na·simang iako salo changsasan spin ka·na gita man·aigen ne. Anga da·o spin ka·e mesokatna. Iade rasongni kattamo. Da·ode anga referral bonus-ko man·aha. Iako joljol da·o referral ka·ode anga chanchichipe, saksana referral ka·o 40 man·genchim ong·ode, 45 ba 50 dake bonus man·dapgen ne. Ian dake iano referral bonus-ko on·enga. Da·ode iano sell ka·na gita nanggen, direct iano nikna gita man·enga na·simang da·o. Refer friend now iano click ka·emingna direct sell ka·genchim ong·ode, bonus-ko man·dapgenmo. Da·ode na·simang iarango game kal·e tangka kamaina gitaba man·gen, game-rang bang·a. Da·ode anga maikai referral ka·e tangka kamaigen, iani giminsa video-ko ra·baa, na·simangna da·o iako skianggenmo. Na·simang ia side-o nikna gita man·enga, referral iano click ka·ataibo ne. Iano click ka·atengon angni man·gimin tangkarangko na·simang nikna gita man·enga. Lifetime earning-ko mo. Anga ianon bata tangkarangko man·engaha, bata ong·aha, 4298 tangkarangko man·aha. Da·ode na·simang nikna gita man·enga. Anga withdraw ka·na nanggni tangkarang dongkuenga. Bata dongenga, 1659 tangka dongenga ne balance. Iako withdraw ka·gija anga donaenga. Iako withdraw ka·e ra·na gita man·gen. Da·ode na·simang iano nikna gita man·enga. Ia skanggipao referral now and earn. Na·simang iano click ka·emingna sell ka·bo ne, nang·ni ripengrangna ba jeoba na·a link-ko copy ka·emingna sell ka·na gita man·gen aro iano WhatsApp donga, Facebook aro Instagram-rang gimikan donga, na·simang iano sell ka·e tangkarangko kamaina gita man·gen ne. Chanchipe na·a WhatsApp-o sell ka·na ong·ode, ia WhatsApp-o click ka·ataibo, click ka·atemingnan na·a sana watatna gita am·enga, iano click ka·emingna iano sell ka·atna gita man·gen ne, ian dake. Ian dake sell ong·onok, uni ja·mano na·simang nikna gita man·enga. Ia blue blue jatchio iano click ka·emingna, iano click ka·emingna na·simang download ka·na gita man·gen mo. Nang·ni ripengrangna iandake share ka·na gita man·gen. Da·ode share ka·e tangka man·giminko bano nigen? Na·simang iano nikna gita man·enga. Transaction history, na·simang iano click ka·bone. Iano click ka·bo, iano click ka·engon na·simang iano nikna gita man·enga. Iano earning-ko nikna gita man·enga. Ia na·simangna da·si agana mo, komibegipan 36. Saksana share ka·o 36 ne. Na·simang nikna gita man·enga angni earning-rangko. Iarangde bonus-rang man·gipa, commission-rang man·gipa mo. Da·ode na·simang nikna gita man·enga anga badita tangkarangko man·aha mo. 39 na·simangna aganachim 39 mo. 39 aro 42-rangba donga. 49-rangba donga ne. Na·simangna da·o mesokatgen. Iano bang·a, iano na·simang nikna gita man·aha, 42, 42, indake saksa maibon install ka·awan, iandake tangkarangko man·gen ne. Angni withdraw ka·giminko nigenchim ong·ode anga bang·en withdraw ka·aha. Na·simang nikna gita man·enga iano 418 mo, 418 napa, 450 withdraw ka·achim anga, indiba 418 commission ra·a mo. Bang·a anga withdraw ka·gimin. Ian namgipa application ong·a ne. Na·simang 30 ong·on withdraw ka·na gita man·aigen. Ian na·simang nikna gita man·enga. 200, 142, 237. Anga bang·akon withdraw ka·aha ne. Na·simang description link-chi re·angna download ka·bo, download ka·emingna na·simang iano refer now-gipao click ka·emingna share ka·e tangka kamaina gita man·gen. Na·simang balance-koba nikna gita man·enga mo, anga withdraw ka·gija donaenga. Iano withdraw ka·genchim ong·ode, withdraw ka·na gita man·aigen. Anga ianon phone recharge ka·enga, jantian phone recharge ka·enga mo, phone ge·gnina, an·tang bokettangoniko tangka bon·atgija, free mobile recharge ka·enga ianingkon, free mobile recharge ka·enga phone ge·gnina mo, na·simangba phone recharge ka·na gita man·gen aro account-ona transfer ka·emingba na·simang tangkarangko okna gita man·gen. De, iakosan da·alde na·simangna bang·gija skiata. Ia application-ko namnikenchim ong·ode na·simang description link-chi re·angemingna download ka·emingna jakkalbo mo, iade namen nama. Withdraw ka·na gitade altuane 30 mangmangkon withdraw ka·e jakkalna gita man·gen. Na·simang withdraw ka·e ra·na gita man·gen 30 mangmangkoan. Iade namgipa application ong·a, tol·gipa application ong·ja. Na·simang tangkarangko man·emingna withdraw ka·e nibo, direct-an tangkaba na·simangni account-ona napaigen. De, da·alni video-de iakosan, anga na·simangna bang·gija skiata. Video-ko namnikenchim ong·ode like ka·na gualpanabe. Aro gitalgipa mande ong·genchim ong·ode na·simang channel-koba subscribe ka·emingna dakchakatpabo.